Ay, Clarin, Clarin. Ay, Clarin. Ay, Clarin. Ay, Clarin, Clarin. Sino Clarin? Clarice ka. Ay, shush. Bastos ka. Clarin ka naman. Uy, Clarin ka naman. Tagal mo yung video, tatawa yan. Okay. Clarin ka naman. Clarin ka naman. Uy, Clarin ka naman. Clarin ka naman. Clarin ka naman. Clarin ka naman eh. Hindi naman maganda yung pangalan niya, Nino. Hindi naman maganda yung pangalan niya ni Clarin ka naman. Clarin ka naman. Clarin, Clarin, Clarin. Pangasar sa'yo, Clarin, Clarin, Clarin. Ang tuting. Ayaw niya na ng tuting-English niya, Clarin. Clarin ang pangalan niya. Clarin, Clarin, Clarin. Ay, sus. Ay, tush. Ganda naman. Ay, tush. Ay, masyadong masaya. Masyadong masaya. Inaanong pala eh. Palitin sa paa. Ay, Clarin, Clarin, Clarin. Oh. Huwag ni, mabawal lang mong kilitin. Hindi ka na kairam, ibig sabihin. Hindi ka na kairam. Igi.